I le Atua pea lona lava viiga i lona alofa ma lona faamaoni ina ua momoli mai lo outou soifua ma lo matou ola, ia ua faaauau ai feau ma galuega ia o lenei foi aso fou. Ofo alofa atu ma faatalofa atu i le maimoaga a lo tatou atunuu i lenei taeao manino, malo afua i lau maua. Faatalofa atu foi i le susuga i le feau ia Semau, o lea foi ua matou toaluaina le tatou polokalame o le Talofa Samoa, malo le alausu i lenei taeao fou. Malo foi le maleifua mai i fanuga lelei, Tapuala. I le taeao matagofie i totonu o le laumua. Ia, a o faagasolosolo pea lana fonotele i lenei tausaga 2022. Ofo alofa atu ma faatalofa atu i paaga masani o le tatou televise, ia pei lava ona tautalagia pea i lea taeao ma lea taeao, o lea auina atu sao atu a tatou faasalalauga i le laumua i Malua. Ia, ua vaaia foi le maleifua mai o le tamaitai o la, ia, ua sulugia ona ave i le fogaeleele ma na aumaia le mafanafana e tapena ai le atunuu i tiute ma faiva o lenei foi aso tofi. Se mea inā vave. Ioe, vave tele. Ia, lea ua toe ao nei, ia, a taeao, ia ua i ai le faamoemoe e taape ai le fonotele. Ia, e momoli le agaga faafetai tele i le susuga i le tatou tofi i lenei taeao. Tai. Sa siitia le viiga ma le faafetai i le Atua, ia, ua aulia mai foi lenei aso. Le susuga i le aoao faanofoaiga, o le aoao iu mai Malua le susuga ia Keti Upeli, ia, mai le EFKS Papa Puleia. Ei. Ia, o le feau lava lenei taeao, e lava ma totoe pe a faasoa e le Atua. Manaia. Ia, aua tatou te fai manatu loa i ai i le faasoa. Ia, manatua foi le faasoa a le tagata e, o nisi taimi e limavale. Ia, o nisi taimi, e manatu ifo lava i le au. Ia. O le a tufa ea ae faafefea ta ita. Ae a tuu la i le faasoa faale-Atua e pei ona aumai e le tofi. Ia, e le manatu ifo ia te ia, ae manatu mai ia i tatou. Ia, atonu manaia foi le feau o le tofi i le taeao, aua o lenei vaitau i le tele o taumafa i totonu o le laumua i usugafono, ia, ma le au vaega foi lea e tausi fono, ia, au foi ua tatou foi Samoa e po o le a se lelei o se faaaiga foi po o se faivaipoga, mea faapena faaulufalega, e faaletonu loa le tama lea o Tausiga. Tausiga, ia. Ia, ua black out atoa. A lea ua faamanatu mai, ia, na tatou faamoemoe lava i le Atua, ia, e lava ma totoe le tatou faasoa. Sa ou savalivali atu i le faaitu lea i Saʻu. Lea la e i ai le mago lea e te silasila i luga o le talaulau. Manaia. Ae pei lava se pepa mai Ausetalia lea e, sa i lau ato. Po o Niu Sila lea e sau ai le tama lea. Ia, o le... Ke iloga o se pepa, leai. O le pepa i nei. O le mea lea ua ou tautei ai. O le fono ua uma ae toe malotia luga o le laulau. O le aualii ia o asiasiga ma taumate, o tagata le lelei ia lea e i ai. Po o fea le mea na la aumai ai lenei chips. I ai se chips na monomono ane i le au usugafono. Ia, o tama ia e seasea o ta vaai ai i luga o, a? O ni mea ua expire po o se mea faapena. Ia, ofo alofa atu i le vaevaega a le atunuu, aemaise foi le mamalu o Samoa ua mafai ona maimoaina le tautua a le EFKS TV. Malo lava le alausu. Faafetai atu Matagaluega o le Soifua Maloloina. Faapea foi le auaunaga ma le tautua a le Uncle Johnny, ia, o lea ua mafai ai ona auina tuusao atu le tatou polokalama i maota ma laoa. Anapo sa fai ai le polokalama a le Soalepule ma le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, e tele foi nisi o mataupu taua sa laga i lona finagalo, a o lea lava ua ia faamanino, ua tatala mea uma i le tapu foi lea sa fai. Ia ma o lona finagalo, ia, o lea sa ui uma lava Ekalesia tetele i le faiga sa fai ai e le Malo. O lona popolega foi lea ina ne i pea mai, ua tatala ona o le fono a le EFKS. A o lea sa tautino lava le Minisita, ia, o lea foi sa i ai auauna a le Ekalesia na aafia i le foi lele i tapu ia sa fai. Pei o le manaia lena o le faamaninoga o lona finagalo, e leai e le o faapito manu ia tasi. O lea lava sa, peitai ane ua vaavaai le Malo, o le a tele ai tupe a atunuu la i fafo i le test, ae leai se tupe o maua i inei. Lea la o loa le isi aualii taufai, ae leai ni lisiti. Ua uma le pepa i le pepa lea, oi le tusi, tusi lisiti. Ae faamalo, o mea tutupu. Ia, a le matala foi le Matagaluega ma Taitai, ia, e ono taamilomilo ai foi le alii o le lalolagi ma ana au, ia, ma faapena ona faaleaga se taumafaiga o lo o lelei. Ae le laumua lava ia i Malua, ia, ua vaaia foi ua alausu le paia o le Fonotele, e le gata o le augasese i le latou tapenaga, faamalo i le augasese. Fea lava le tunoa lena e te galue ai, ia aua le tautuaina o le usugafono, ia ma te ofo alofa atu. Ia tautuana foi ma oe, ia se i tapena muamua se malu taeao a le aufaigaluega ma le usugafono. Ia o le gasese lava ia e o e ama ai e muamua ae inu lau ti. Ia faatoa e galue ai loa i le. Ia pei o le vaega taua lea o le augasese. O le vaega taua lea o le augasese. I so o se usugafono. Ia, ona o le mau foi lea faapea e ao ona tofo muamua, ne i meaane ua aafia se soifua. Ia, a o le tofo la lea e tofo ai le toatele, sa sili ai ona fai lelei lava lana malu taeao. Ia, ou faalogologo i le tatalo, le tatalo le faafetai mo meaai ma a le isi faifeau, ia e alu, ia alu faamanuia le faifeau, ia fai mai, ia faamanuia i e na latou saunia, ma e na tofo muamua. Faamalo atu ai i lenei taeao. Malo le tausi fono, malo foi le tautua i le paia o le aufaigaluega. Ia ua le o toe mamao foi. Ia. A o tagata sili ia ona taua i totonu o le nofoaga lenei. O le uiga o le faamatalaga Samau, aua a le lelei le tapenaina o le tausiga i le tino, ia, e ono to'a le tatou faamoemoe i le malaise. Afai e gasegase ai le auusufono ma le aufaigaluega, ia ua le aoga atoa le fonotaga. Faamalo atu ai le matala, le tapenaina o le malu taeao, tausiga o le aoauli faapea foi le tausiga o le po. Ia, malo faafetai. Ia, faamalo foi le auusufono le onosai. Ioe. E faatalofa i le laulau o le Fonotele, mai lava i le Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono, ma le Failautusi ma le Teutupe. Ia, faatalofa atu i outou tofi ma outou tiute, ia, aua le faagasologa ai o le Fonotele a le Ekalesia. Faatalofa foi i le laulau o le Tama o le Ekalesia, lau Afioga i le Taitaifono, Gutime, ia faapea lau Susuga i le Failautusi, lau Susuga Tupai i le faatoatoa, ia, ma le faapalepale foi, ia, o feagai ai le tatou Ekalesia. Faatalofa i usugafono eseese, ia, aemaise lava le usugafono o le Pulega lea Waitakere, lau Susuga i le Toeaina Aleki Lauonae ma lou faletua, ia, ma le mamalu i susuga i faafeagaiga, ia, ma le usugafono a le ma si matou pulega i Malue Sasae, i le susuga i le Toeaina ia Fili Matalavea ma le faletua, ia faapea le nofo a faafeagaiga amata mai lava i Malie seia paia le auvaa. Faatalofa atu. Le aso ananafi na faataunuuina ai le sauniga ia, e aloaia ma taualoa ai nai o tatou matua penisione. Ia, o lea la ua toatele i latou o lea ua ausia lea laasaga taua, ia, ma e faaamuia foi ia i latou. Toatele nisi o le aufaigaluega ua afemoe le faigamalaga, ia o nisi o le aufaigaluega ia ua tulai mai nisi o faafitauli, ia a o lea lava ua tau lau o lo outou faamoemoe, malo le onosai, malo foi le alolofa i le galuega a le Atua. Ia pei ona talatala atu muamua, ia e toatolu ia toeaina, e i ai le tofi toeaina ia ma le toatasi o le faifeau. Ua mapu mai le feau ma le galuega, ia ua ausia ia tausaga faatulagaina, ia maua ai le penisione. Ia, pei ua toaitiiti lenei numera. Toaitiiti. Ua tele lava tausaga e le i lalo ifo, a. A lea na toafa lea na. Ia. Ia pei o le susuga toeaina ia Siolo. Ia. Ia ma lona faletua. Ia i le ekalesia lea i Apia Uta. Ia o le susuga ia Ioane Viliamu Samoa. Ia o Fogapoa ia le toeaina. Fogapoa le sa toeaina. Faletua. Ia ma le toeaina mai Amerika. Susuga ia Matupoo. Ia ma lona faletua ia faapea le faifeau le susuga ia i Falealupo Uta. Leauma. Le susuga ia Leauma. Ia ma lona faletua, lea ua faaeaina i ai le tofi ia o matua penisione malolo. Ia, o le agaga faafetai lena, faamauina foi ma le faamalo i le tapuaiga a aiga. Ia. Ia, lea ua ae i fanua le faatamasoaliiga ia a tama sa faasau aua le feau ma le galuega, malo le tapuai, malo le tatalo. Ia, faamalo foi e ui lava ua tuanai atu le taimi ma le aso, sa faaee ai ia le faasa i nisi o le aufaigaluega. Faamalo atu ai le galulue, malo, ia aua e pei o le tofiga taua lea i le amataga lea. Ia aua lea ua tuu uma atu i ai sauniga taua a le Ekalesia. Ia ona savali loa lea o le auauna a le Atua i le umi lea ua ausia e le vaega lea sa penisione. Ia, sa lelei. E toa 19 le vaega lea na faamanuiaina i le faaeaina i ai o le tofi o le faifeau Samoa i Samoa nei, ia faapea aafia foi ma vaega mai Amerika, ia faapea ma Niu Sila ma Ausetalia. O lo o i ai a tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi, o nisi o le mamalu o le tatou atunuu, ia ua maua mai le tatou polokalama o le Talofa Samoa, ia ma e faamauina foi le agaga faafetai, ia ma ofo alofa atu ia te outou ua mafuta mai. Epenesa ma Fau Iakopo, faapea foi Leatainulipi, Peleiupu Tuliau, ia o Aviata Sailiata, Lorraine R. John, faatalofa atu, Risco Ntoa, ta manuia i lua afioga le mafuta atu i nei Anchorage, Alaska. Faafetai Risco. Taoa Ioane, la foi mafuta mai. O Sianufe, a. Ia. Eliepa, talofa i lua afioga, manuia le polokalame, alofa atu i si ou nuu o Neiafu. Watching from Queensland, Australia. Malo soifua Senufe, Alosio Lagiomalo Tuki, ia o Ali Lapana, manuia tiute o lenei aso, ma John William Hall, soifua manuia i lua susuga. Susuga ia Leata, Minulipi na talofa i le lua vaaseelua, maleifua mai i fanuga o lenei aso fou, viia, viia lava le Atua, manuia le lua polokalame matagofie o lenei taeao, manuia foi le fonotaga a le Ekalesia Pele i lenei aso, alofa atu mo oulua, faamanuia tele le Atua, mafuta atu i Wellington. Faafetai, Leata. Kato, talofa i lua susuga i tiute o lenei taeao. Susuga Elia Siosi, soifua manuia le lua selua, matamata atu i Timaru, Niu Sila. Malo Lia. Malo mafuta mai, Puipuiau, Seuteni, morning, taeao manuia i lua susuga, manaia le lua breakfast i lenei taeao, mafuta atu i Mangere East i Aukilani, Niu Sila nei, God bless. Faafetai. Alosio Lagiomalo Tuki, good morning, faatalofa atu Tapuala ma le susuga i le faifeau ia Semau. Faalogologo atu i nei vaega sa Tupaitea, lea foi ua sauni o atu i le aoga ma galuega o lenei aso. Faatalofa atu foi i si ou tama o lo o faalogologo mai malie, manuia le lua aso, faafetai Alosio. Ia, manuia le aoaoga i lenei aso Alosio. Miu Amosa, faatalofa atu i lua susuga Semau faapea le tofa ia Tapuala, manuia le polokalame o lenei aso, mafuta atu i Clover Park Manukau, alofa atu. Ia, faafetai. Sosa Sapani, soifua manuia i lua susuga, manuia le polokalame, manuia foi lenei aso, faafetai. Epenesa ma Fau Iakopo, taeao manuia, le alofa o le Atua, Tapuala ma le faifeau, manuia le polokalame, ia le mafuta mai Amerika Samoa. Simanu Iese, taeao manuia i au lua susuga ma le auaunaga. Ia ma le sa, ia la e mai soifua manuia, ia la e mafuta mai Tokoroa. Soloi Saemo, ia, good morning, 48 minutu tea i le 3 i le vaveao, Bright and shine, faatalofa atu. Ia, malo faafetai, Poeloa Situ, Gasu Masiani, Masaniai, good morning, lau susuga taeao manuia, watching from Texas, USA, alofa atu si ou uso, o le a tuua Samoa, toe foi mai Utah, Utah, umi na stuck i le COVID-19 i Samoa, oh, manaia, manaia. Taua lena ua maua lona avanoa. Kaisalina Tamati Tufuga, talofa from Magele a Bridge i Aukilani, faafetai. Faafetai. Ia, e pei ona tapala o le breakfast a ia o le. Ei. O, ia. Lua pule taupau, manuia tiute i lua susuga, Pepe Magele, manuia foi tiute o lenei taeao. O Afa Aigalii, malo i lua susuga i lenei taeao fou, mafuta mai Magele, ma Ula Lafaele, faapea foi ia na faatalofa atu ia Marie ma Taumua, ia alofa atu ia te oulua, o lo o mafuta mai i totonu o le State o California. O Seunioni Lafaele, malo soifua manuia, faapea foi ia Janice Tupuola, o le good afternoon from Georgia. Ia, matau atu le tatou taimi lea toe 10 minute ona ta lea o le 7. Ia, a o vaaia lava le agalelei o le Alii i lenei taeao. E le o iloga lava ona o i ai nisi o faalogokaka i le sa malu, ailoga. Ne, ne, te o iloga ua masani ua usitai foi tagata. E. Ia, ona o le vaitau o lea faatoa tala mai o lea. Ia, Ia, aua e pei ua ala ona ou fesili, ia, o lea tele ina ou vaai te leoleoa le tatou nofoaga foi, ia. Aemaise lava le vaifale lea i le. Ua o lea foi na susuga lea susuga Poi na o taita fale nofonofo pusa i. Faatalofa atu ai i lenei taeao, ia, i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o maeva mai, ia, aemaise paaga a le tatou televise. Ae lea se i fai sina tatou malologa laitiiti, ia, ae se i tuu atu sina faafiafiaga, ia, aua le tautoaluaina o lau fita faafogafoga ma le mafuta mai. Uso mai le maimoa. 1 minute lea ua tea nei le itula e 7 a o sila maimoa le tatou atunuu i le faafiafiaga mai le afioaga o Leulumoega. Ia aemaise foi o Tama o le Fauula e pei ona i ai tatou faafiafiaga o lenei taeao i le tautoaluaina o le mafuta mai o le atunuu. Ofo alofa atu i lenei taeao, nei o tatou matua matutua, tuaa sinasina o le auaulauao sinasina o le atunuu. Ia o i latou lava ia o lo o faia le faiva lea o le tapuai. Ia, ia faiva o le tapuai ia feagai lo tatou atunuu i feau ma tiute. Ia faalogologo atu le lua talanoaga ma le Minisita o le Soifua Maloloina faailo le foai foi na foai ai le mafutaga GPT. GPT, ia, mo le tatou faamamatoto ea. E le gata o le fale faamamatoto faapea foi le auaunaga faale-soifua maloloina. Ia. Ae o le itu e sili ona faafiafiaina ai le mafaufau Semau, o le saunoaga a le Minisita, e le o faapito manu ia tasi i le foai a tina na Upolu. Ia. Ua avatu, ua vaelua tutusa foi ma le motu tele i Salafai. Ma o lona lea agaga faafetai, ia ma lana tatalo, ia ina ia agalelei le Atua e maua pea le sootaga lea. A o lau matau ua siitia le aofai o le tupe. Ia. Ma le tele o tausaga sa 50, a o se tausaga lenei ua see atu i le 70. Ia, o le agaga faafetai lea. Ma o le tautua lea a le Mafutaga o Tina a le Ekalesia mo Samoa. E fai, e fai fai pea aua e fai ai tausaga uma. Ia, ma o le ala tupu foi lea o le tamaoaiga, ia, aemaise o faamanuiaga a le Alii i le Mafutaga o Tina, ia, ona o le latou auaunaga ma le tautua. Ua taunuu lava upu a se tasi o tupu o le atunuu, o le faitaulaga o auala o faamanuiaga. Ia, lea foi ua faitaulaga tina i lenei foi tausaga, ia, ma ua latou foaina lenei tinoitupe tele e laveaiina ai se soifua, ia, o lo o faataotolia e le gata i maota gasegase i Tumua nei, ia faapea foi le motu tele i Salafai. O le isi la vaega na taua e le Afioga i le Minisita i le ma faasoa anapo, manatua foi sa alu i le latou anavatau, o le a faia tausiga o ma'i i falemai uma lava. Ia, o ata la le saunoaga a le Minisita, e na Upolu lava la e faia le mea lena. A o la foi e i ai fofoga o le motu Salafai e tatau foi ona fai ai. Ia, ma falemai faaitumalo. O se matatia ausiagata. Manaia. Ua faalogologo foi anapo o lea ua mafai ona fai nei le okesene foi lea. Lea sa tatou o ai i Tutuila, ua e vaai atu Tutuila i le toe ia o tatou i le Malo Tutoatasi. Ae tatou te utu kesi mai Tutuila. Ia, a o lea ua mafai ona faatino i totonu o si o tatou atunuu. Ia, ma o isi ia matatia ausiagata. Ia, o lea ua mafai ona faataunuu ia e lenei faigamalo fou ua tulai mai, ia, mo lo tatou atunuu. O le mea lea e taua ai mo le fai ma fai suiga. Aua a le fai ma fai suiga, ia e le faaalia foi meaalofa a le Alii i nisi foi tagata ua saunia e le Alii. Ia, o faagasolo pea le tatou Fonotele, ia, mai lava i le Aso Gafua seia oo mai foi i le aso. Ia, o lo o tolaulauina lava ia faamanuiaga ma alofaaga e le gata i alo ma fanau a le Ekalesia o lo o aotauina i atunuu mamao ona o nisi o faailoga. Ia, faapea o le aso ananafi na tolaulauina ai le faamanuiaga mai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua Samoa ua tasi. Ia, ma aumai ma le latou meaalofa tupe $10,000 Mo le Ekalesia. Mo le Ekalesia. Ia, faamalo foi i lea auaunaga taua. Ia, o le faitaulaga lava. Ioe. Tonu foi ua latou iloa ma latou talitonu, ia, o auala ia o faamanuiaga a le Alii. Ia, a aumai, ia, aua e 10,000, ia, o se tupe tele. Tele. A maua ai se iputia tama o le Ekalesia ma le paia o le Ekalesia, ia, pe fesoasoani foi i nisi o atinae, ia, o le tatalo faamanuia lea o le aufaigaluega mo latou. Ia, ae faamalo, faamalo foi i le mamalu o le tatou atunuu e ala i a latou alofaaga, aua e le gata o i latou o lo o tuusao mai i le failautusi a le Ekalesia, a o i latou o lea e aumai i luga o le ta polokalame. O le matua tele le vaega lea e momoli mai o latou alofaaga. Lea e momoli mai o latou alofaaga. Mai le upega tafailagi. Sa talofa atu ai i lenei taeao. Rapi ma Seta Sotoa. Faamanuia atu le usugafono a le EFKS i Malua, aemaise lava si ou tina penisione malolo ia Sapini Eteuati Pasia, faapea foi Reverend Oriana and Sister Faletua ia Faafetai Maniti, aemaise si ou tuagane Eteuati Eteuati o lo o i Malua i le fonotaga a le Ekalesia, faapea o matou aiga uma o lo o auai atu i le fonotele a le Ekalesia. Alofa tele atu moutou, faapea ulu susuga alii faasalalau, malo lava le galulue o lea e matamata atu i Alaska. Ia, malo faafetai mafuta mai. O Likatia na e aloha from Hawaii. Ia. Malo faafetai. E Mere Samau, soifua manuia lenei taeao fou i le agalelei o le Atua i le lua sa seelua Tapuala ma le susuga Semau, malo le folau, manuia tele faiva o lenei aso alofa atu mai Atafu Tokelau. Tohani. Tohani, ah, talofa ni ia. O le Tohani le i. Ia, le faatofa mai. E tofa ni. Le ngala la alu la ko aiga. Samusula o faiva aiga, soifua manuia le lua vaaselua, manuia le vaiaso mulimuli o le fono a le Ekalesia. Alofa atu i le usugafono o si o matou aulotu, Susuga ia Talia Tapaleao ma le faletua, faapea si a matou pulega Manukau. E le galo foi le usugafono o si o matou pulega i Faleata i Sisifo, ma so o se tama fanau o Toamua, o faafale le malu i so o se itu o le lalolagi, aua le Atua ma Lona finagalo alofa atu mai Manurewa i totonu o Niu Sila. Faatalofa atu susuga i le Toeaina po o le susuga i le Faafeagaiga ia Ioane Tamalii Lepua, Vaaiga Saofai Leatainulipi, Loto Laufili ma Lemana Pule Itu Tiatia, Ta manuia i lou susuga manuia tele lenei aso, alofa atu foi mai Onehaga EFKS i Aukilani, faafetai mo le polokalame matagofie. Ia Maria Josephine Duffy Taumua na e faamalo mai ia taua, manuia le polokalame watching from Los Angeles. Ia, malo faafetai. Victoria Lemalu, manuia lo lua sa seelua, alofa atu i nai matua faaleagaga ia Reverend Alapi ma le Teuila Eti ma le usugafono mai Tutuila. Alofa atu foi i si ou tina o lo o i Savaii Saasaai, Fitu Tea Tafunai Uso ma Tuagane Faafetai Vitoria Moli Sao Loto Laufili Soifua manuia ulua susuga i le lei taeao matagofie aemaise foi o le faaiuina mo le faalagamaea a le Ekalesia Aoao Alofaaga ma Faamanuiaga mai Kalefonia. Malia Ulugia Talofa ia ulua susuga faafetai mo le polokalame mafuta atu i nei North Las Vegas, Nevada. Ah, Nevada. Faatalofa atu. Nuu ai Neomata Pele taa Talola. Ah, have a blessed from Seattle, Washington. Send love to our beautiful Samoa. Manuia fonotaga o lo o feagai ai faapea o lua susuga. Faafetai nuu. Mavaega Safai malo le soifua manuia i le polokalame. Faamolemole pe fia le tau o le ipu lena e au lelei mai luma. Ua ava papalagi Peni momoli atu pea alofaaga i le usugafono i le laumua aemaise le tautua mafuta atu Christchurch. Faamolemole vaai ane se usufono e tuu ane i ai le ipu lena e sau mai ia alofa atu God bless faafetai Mavaega. Faamalo, malo Mavaega. Ia, e le mamao le mea na aumai le ipu. Fialagi Malotau, faatalofa atu i lua susuga, malo le soifua manuia. Ae alofa tele atu, o le fia se matou faifeau ia Tauapai, Tu, Tufi, ia, ma le Ekalesia i Lalovi ma le Pulega a Manono. Alofa atu foi i aiga tautoga i Neiafu Tai. Malo. Faafetai Fialagi. Faatalofa atu i le uso ia Iosefa Niupulusu, po o se Telega Ulutagi, talofa taeao manuia i lua afioga, faapea foi Tagia Nuuaea o lo o maimoa mai i lenei taeao. Ma Star KPT, malo soifua le lua vaaseelua ma le susuga i le faafeagaiga, alofa atu ma oulua Tupuala, Matamata i Alaska, God bless. O nisi na o faamanuiaga mo le Fonotele, ia pei lava ona fai atu se taimi ua sola, fai atu se tala i le taimi ua sola, e le gata o alofaaga o lo o moli sao mai i le Afioga i le Failautusi o le Fonotele, ia a o lo o faapea foi ona momoli mai alofaaga o le tatou atunuu i luga o le upega tafailagi, e le gata o usugafono Matagaluega i Samoa nei, ia faapea foi Matagaluega i atunuu e mamao. Ia e le o toe umi ni aso. Ah. Ioe, toe ao nei, ia, ma taeao, o le i ai le faamoemoe o taeao i le aoauli, ia, faamaeaina ai le fono, ia, ae fuafua lava i le tele o mataupu. E. O lona uiga la afai e le uma taeao lona uiga, o le Aso Sa. Ne, e uma taeao ae le o iloa po o le a le taimi. E. Pe uma i le afiafi, taimi e masani ona uma ai. Ia, Faamaea loa le Aso Toonai. Faamaea loa le Aso Toonai. Aua o le tele lena o faigamalaga la e i ai nei e pei o, aua o le polokalame lava ia e faaumaina le fono i le Aso Faraile. Ia, a o le tele lava o, aemaise lava le usugafono mai le motu tele i Salafai, ia o le Aso Toonai lea e Tele tapena ai, aua e aua o le faamanatuga le Aso Sa. Manaia foi le feau o le talalelei na tapena i ai le tama penisone, o lea foi sa tu mai le foe o le Taitaifono susuga Tautiaga Senara i le aso ananafi. Ia, a o lea foi ua tapena le auligali ia te oe ta le 8 ua taliu atu o tatou faasalalauga i le Maota Fono o le Ekalesia, ia, aua le tapuaiga o le taeao, ia, e tapena ai le lotoifale o le Ekalesia a o le i alousu i lana fono o lenei foi aso. Ia, o le toeaina foi le susuga i le toeaina Penisione na taitaiina le amataina o le fono o le aso, le susuga ia Matautia. Faauuga. Ia Faauuga Matautia. Ia, o ia lea o le a taitaiina i le tatou fono. Ia, aua e pei o le aso ananafi la o le sauniga lea o le au penisione e taitai lava i le susuga i le Afioga i le Taitaifono, le susuga ia Iosefa Iulilea. A o o i le tatou i le amataina o le fono lea sa taitaiina e le susuga i le toeaina penisione ia Manaia. O lo o ua taunu mai ia faamanuiaga mai ia Aitagia Nuuaea. Good morning, viia le Atua ua lua aulia mai lenei aso fiafia. Paniani Faiava le Sua Mote, ma le ifo mai Fanuga Lelei Luasuga, malo le galulue. Fatu le usugafono se matou Ekalesia Block House, Pei faapea foi le Ekalesia Aoao, manuia le aso. Faafetai Amaamaula a Ieti, manuia le usugafono le susuga i le faafeagaiga ia Kamuta ma le faletua ma le auusufono le EFKS i Tuanai. Ia. Ua maua mai foi e Emi Mafoa, ta manuia i Luasuga ma le polokalame matagofie viia le Atua i lona aso fou ua tatou aulia mai ma le manuia. Fia momoli atu alofaaga i nai o matou matua faaleagaga susuga i le toeaina ia Losina Vavae ma le faletua ia Otaota Vavae, matua malolo manumalo Tautiaga Senara ma le faletua ia Olita, faapea foi le usugafono o si o matou Ekalesia Papa Toetoe EFKS, aemaise foi si o matou pulega i Manukau Sae ma si o matou Matagaluega Manukau. Manuia toe aso le usugafono o si o tatou Ekalesia, manuia foi lo lua sa seelua alofa atu. Ia, i tagina toe mafuta mai alofa atu ma oulua, alofa atu foi ma le susuga le susuga ia Talia Tapaleao ma le faletua ia Feiloaiga Tapaleao ma le la usugafono. Alofa atu foi mo Tavita Evangelia ma le faletua ia Leimoana. Taofia Lisone, manaia le polokalame viia le Alii, alofa atu le usugafono a si ou nephew, susuga i le faafeagaiga ia Komisi Samuelu ma le faletua ia Mercy ma le Ekalesia EFKS i Fugalei. Malo, Viliamu Apisala, malo soifua Tapuala ma le susuga i le faifeau, mafuta atu i Perth, alofa atu i si matou faafeagaiga ia Konelio Tali ma Nanai o lo o le usugafono faapena foi le pulega a le Pa ma Lotofaga. Amaamaula Ieti, manuia le usugafono susuga i le faafeagaiga ia Isaia Kalepo ma le faletua ia Aseta ma le EFKS i Leauvaa. Malo. Manuel Puleiata Fuimono, ia lea e matau atu, ia lea foi e mafuta mai i lenei taeao. 15 minute ua tea nei le 7, ia e le o toe mao se taimi ona faamaeaina lea o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia ae le itiiti le agaga faafetai, a o le maua faamanatu masani, ia tautuana lou saogalemu pe afai o lena ua tapena e te aga i galuega o lenei taeao. Ia pei foi ona faalauiloa atu, tele auaunaga i totonu o le tatou laumua nei. E le gata o fale e pue ai lou ata, ia aua se meaalofa lelei foi o lenei tausaga, suvania, ia ae le gata foi i lea o nisi o auaunaga e pei o fale telefoni, o lea lava ua i totonu o le tatou atunuu, o faletupe, e faafaigofie ai mea uma mo oe, ia ma lou taualu mamao. I e sese ane i le taulaga, ia ua, ua tele foi suiga i le taulaga latou. Ioe, tele suiga i le taulaga. Ua tele foi lava lau faatau ie foi lea e feoai solo i totonu o le, o le kolisi. Ia o i le Fale Centenary o lo o i ai le laulau a le Susuga i le Aoao, le Kolisi Faafeau Malua ia o la e faatau ai so o se tusi, ia faapea foi ma fusiua. Ia o lea foi tulaga ia o lea e i ai ma le laulau foi a le faipese a le Ekalesia i Faleasiu. O lo o faatauina ai le latou CD i totonu o le Fale Centenary. Ia, o le faatalofa atu lena i lenei taeao ia, ia i latou o lea ua maua mai le tatou polokalame, ia, malo foi le faatoatoa ma le onosai. Ae o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia, o lea ua tatou tuvae i le Aso Tofi. Io. Toe tasi o ua ifo, ua ifo foi le vaiaso. Ia, toe foi ia nei, ia ma taeao. Ia, ua lou ia le mea foi, tasi lava le moe i Malua. Ia, sa, a. Lava le usufono. Ia, malo foi lau susuga le tausifono. Le leoleo po, ia, atonu foi o lea e tagia Nuaea, alofaaga mo le susuga Isaia ma le faletua ia Eseta, ae sili alofaaga mo oulua ma le polokalame alofa atu foi si o matou tina ia Fafagu Sao, Taliu, aemaise aiga uma i Samoa. Malo, Lusimila, talofa i lau susuga, faafetai mo le auaunaga, faamanuia le Atua i le usugafono a lenei Matagaluega i Manukau. Faamanuia le Atua i lau susuga, faafetai Lusi. Te iloa po o usufono mai ana Lucy. Ia. Ia, faatalofa atu i lenei taeao, malo foi le onosai. Ia, momoli foi faamanuiaga i le faigamalaga a le Susuga Semau, lea o le a toe taliu. Ah. E, ia, le susuga i le faifeau, susuga ia Faimata, ia, toe taliu nei i le fai mai alu atu i Ausetalia, oi i Niu Sila, ia, ma agai atu ai lava i Ausetalia, ia manuia le faigamalaga, ia te oe le uso, ia, faapea lou faletua, ia, ma le si lua fanau. Ia, galelei foi le Atua i nisi o usugafono, o lea o le a toe taliu, ia, faalaolao i le Atua. Ae ou te iloa o le tele o isi fono, o isi usugafono, o lea o le a maua sina taimi laitiiti e malolo ai. Faatalofa atu i le susuga i le feau ia Manutai, Iakopo Manutai ma Faleteapele, ia, ma le latou usugafono, faapea foi le susuga Sunita ma Faleteatuanoa, ia, o tama fanau o si o matou aiga, ia, aemaise foi si o matou nuu i Vaisala. Ia, faatalofa atu foi i le Pulega a le Itu Asau, susuga i le Toeaina Faatonu, Amuia Seuala ma le faletua, ia, mai lava i Tufutafoe seia paia auala, faatalofa atu i la outou usugafono. Faapea foi le EFKS i Auala ma le EFKS i Vaisala, ia, faatalofa atu. Paia o le aufaigaluega aemaise foi o le afioaga, ia, malo lava le galulue, malo le tausifono, faamalo foi le tapuaiga. Le paia o Tapaau ma le Gafa, faapea foi le Aloalii, ia, le Tama Taulauniu ma Saloapu, ia, ma le mamalu ia Safune ma le laoutou tapuaiga, faapea foi Satapu ma le Atemanutai, ia, ma le mamalu o le Toalima, ma upu ia te oe Safune, ia, malo lava le titi faitama, ia, aemaise ia, o le puipuiga lava i le auauna a le Atua, ia, ma le fono usu a le Ekalesia i lenei foi tausaga. Ia, e le gata foi la i lea Semau, ia, ae faamalo atu i lenei taeao ia i latou uma lava, ia, o lea e agai mai ma asia le Fonotele, faafetai i la outou auaunaga ma le tautua. Nafanua Kerei, tama na e faakonimoni mai i Tapota. Talofa atu Terei, ia, aemaise foi ia Tina Matua Ailafo, ia, faapea foi Maina ma outou uma, Patau, ia, faapea foi lou alii, ia, ma si au fanau. Malo lava ma ape ma i latou uma o lo o mafuta mai, faatalofa atu i lenei taeao. Ama Maula Ieti, manuia foi le usugafono le susuga faafeagai ia Lutelu o Geuta ma le Ekalesia mai Pakenham mai Melbourne, Australia. Faafetai. Itagia Nuaea, talofa e, ia alofa atu susuga i le faafeagaiga Faimata Semau, ia ma le faletua, ia aemaise le aumalaga. Kalati Laki, na foi e maimoa mai i lenei taeao i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, o le tele nei mataupu taua lea e tau faalogologo atu, ia ua oo i ai le faatofalaiga a le Fonotele, ia ma o le mea lea e tulaga ese ai foi le fono lenei. E le faia toatasia lava e le Taitaifono ma le laulau, ae lafo lava i le Fonotele faaiuga o le tele o mataupu. Ia, o le manaia foi lena ua maua foi le avanoa e saofai ai i totonu, ia, o le malosiaga lava o tagata lotu. E le faia e se tagata o lo o pito i luga po o, ia, e pei lava o le faaiuga lava e faia e tagata lautele. Ia, o i ina lava, e faatalofa atu ai le usugafono a le Pulega lea Gagaemauga, ia, le susuga i le Toeaina ia Tauiliili, ia, ma le faletua, ia, ma si matafaifeau i le susuga ia Koro Penaia, ia, ma le faletua ia Lagi, ia, ma le Ekalesia i Saleaula. O Koro le faifeau, a o Kolo oe, Koloseta, a. Ioe. Oi. Ia, ua lago le igoa atoa lena. Ia, Koloseta. Ia. Oi, Koloseta lelei la le la. Le ua Kolo oe. Faatalofa foi i le susuga i le Afioga i le Tiakono Toeaina. Ia. Le fetalaiga Seua Mulifasi, ia, ma le usugafono a le Matagaluega o le Itu o Tane, faatalofa atu i lenei taeao. Malo lava le onosai, ia malo foi lau Afioga i le sui usufono, ia, le faatoatoa. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai, o nai alofaaga mulimuli nei, Kalati Laki, malo le soifua i lo lua vaa seelua, faamanuia le Atua i le polokalame matagofie lenei aso faifaipea, alofaaga mai ia Minto Cindy, Christina Faaea, ia Aga Levi Uaoka, ia o lo o mafuta mai i England, BT England, Auckland. Oh, Point England. Ah, ia. Malo. Sala Luagalauleo lea foi maua mai le tatou polokalame i lenei taeao. Momoli atu foi faamanuiaga i le usugafono a le Matagaluega Amerika, susuga i le faafeagaiga ia Pausa, ia ma le faletua, faapea foi le tina malolo ia Nuuausala, ia ma le aumalaga mai Amerika, ia malo lava le usufono, malo foi le faatoatoa, ia, i lenei foi vaitau. Nafanua Akerei Tama, faafetai lava i lau susuga, alofa tele atu mo oe Tapuala Paialii Levasa Oloapu ma si ou soatau. Manuia tele le lua polokalame i lenei taeao, faafetai. Ana Amaamaula, manuia le usugafono a le Pulega a Malua i Sae, susuga i le Toeaina Afili Matalavea, ma le faletua faamamalu paia o le Auusufono, Falelima a si o matou Pulega, susuga i le Faafeagaiga ma le faletua Aoao Fesoasoani Tiakono, Tupulaga Talavou ma le Augasese. Christina Faaea, malo le soifua i lou usuga mai Wellingtone. Emi Emi Mafoa, a. Momoli atu alofaaga le usugafono le susuga ia Henry Putau ma le faletua ia Maresa, faafeagaiga mai Wainiu o Mata Wellingtone, susuga ia Falefa Faalolo ma le faletua ia Palasi, a, Ekalesia Tokoroa, susuga ia Aila. Tavita Evagelia. Oh, ia Tavita Evagelia ma le faletua ia Lei mai Ausetalia, susuga le toeaina ia Aila Patea ma le faletua ia Valasi mai le Ekalesia Luatuanuu, susuga ia Siose Salesulu mai le Pulega Vaimauga Sisifo, le susuga faafeagaiga mai le Ekalesia Vailele. Talofa atu foi i le usugafono le susuga Seleni Tiotio, ia ma le faletua faapea foi le Ekalesia nai Lotopa. Ia malo lava le galulue, malo le tautua, ia ma le toatele lava o le paia o le Ekalesia, o lea ua vaavaai atu ua tumu mai le falefono. A, ia, malo, ae i ai le talitonuga Semau, o lea o lea ua oo i le siui o le ta polokalame, ae ua ne i galo ia te oe, ta le itula e 8 e maimoa i le sauniga, ia aua le Fonousu o lenei foi aso. E leai se isi lotu nei, a? Leai, e leai se isi. Lona na e faasologa lava mataupu o le fono. Faasologa mataupu o le fono, ia. Na agai lava le ae faamanatu atu i le i autalavou o lo o lavea i le tatou debate, ia, faafinauga autalavou, ia o le aso a taeao lea e fai ai le mafutaga a le au faafinau, ia, ma faamasino. Ia, manaia. Ia, se faamalamalamaina o nisi o tulaga e fai ai le tatou ofisa tutotonu i le itula e 12 i le aoauli. Faafetai atu le tautua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, faafetai atu i le auaunaga a le Uncle Johnny, faafetai tele ma le toe alofaaga lenei mai Akuina nai Osa Malaki, tamulia i le alofa o le Atua mai Sydney, manuia le usugafono i lenei pulega a Sini Sisifo, susuga i le Toeaina ia Simeona Taefu ma le tina ia o lenei pulega, alofaaga mo le auusufono, manuia le faaiuga o le fonotele i lenei vaiaso, alofa atu. Masiosi Tapafua Tuanai, malo soifua manuia i lua sa seelua, manuia le usugafono o lenei aso. Taualuga le tatou polokalame o le Talofa Samoa, tatou toe feiloai foi i se taimi i luma, ia ma le aso a taeao mo le faauuina o le tatou polokalame, ia ae faafetai atu Kulena Taavao, manuia lava lenei taeao. Semau. Ia, momoli foi le agaga faafetai tele i le mafuta mai i tatou paaga, e lo o mafuta mai i luga o upega tafailagi, momoli mai o latou alofaaga, ia, aua le usugafono a le tatou Ekalesia. Ia manuteleina lenei aso, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i le taimi lava faapea Ia, mo lenei taimi, ia, manuia tele lenei aso. Tofa i soifua. Malolo.